Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Am Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu, 14 domingu tempu komún nian, iha dia 4 de julho 2021. Evanjellu ne'ebé mak ita rona iha domingu ida-ne'e foti husi evanjelista São Marcos nian. Ninia fundu ka ninia background husi evanjellu nian mak ida-ne'e: Jesus fila fali ba nia rain ka nia knua. I pontus importante tolu be ita hakarak reflete hamutuk husi evanjellu ne'ebé mak haktuir mai ita husi evanjelista São Marcos nian, ko'alia kona-ba Jesus nia fila fali ba nia knua, ba nia fatin. Iha buat tolu ka haat ita bele reflete hamutuk. Primeiru, Jesus atu bá haklaken iha nia rain. Maibé saida mak akontese iha ne'ebá, ema kestiona Jesus nia identidade. Tuirmai, Jesus labele halo milagre barak. I ikusliu, Jesus sente-se rejeitadu. Entaun, pontu sira-ne'e ita bele kontestualiza iha ita-nia moris rasik, katak dala barak iha moris loroloron ita mós hasoru realidade hanesan. Ita bá ita-nia fatin, ou ita bá fatin balu, katak ita esperimenta esperiénsia de ser rejeitado. Nah, liafuan rejeitadu, katak ema rejeita ita, tau iha kontestu moris loroloron nian, ita bele moris iha família ida, mas dala barak ema rejeita malu iha família. Dala barak ema rejeita malu iha departamentu ida, iha fatin servisu nian, iha tipu família sira nian de'it, esperiénsia de ser rejeitadu forte tebetebes iha mundu ida ne'ebé biar be alta teknolojia. I ema kestiona Jesus nia identidade. Nah, dala barak mós ita kestiona malu ita-nia identidade. Satán ita iha rai Timor, ita gosta fila ba ita-nia hun. Ita hakarak buka buat ne'ebé mak di'ak, fama ne'ebé mak di'ak iha ita-nia pasadu. Entaun ita hakarak ita-nia identidade ne'e ser rekoñesidu. Maibé se ita-nia fama ne'e la di'ak, ita lakohi atu ita-nia identidade ser rekoñesidu. I tuirmai, Jesus la halo milagre barak iha fatin ida ne'ebá. Tanba la iha tempu, la iha espasu, la iha atmosfera ba nia atu performance, atu performa milagre ne'ebé mak nia tenke performa. I nia tenke sees, tanba nia sente-se nia la iha tan rekoñesimentu, entaun nia tenke bá fali fatin seluk. Entaun, maun-alin sira, ita husu grasa iha ita-nia moris atu, iha moris hanesan ema katóliku loloos, timoroan loloos, atu la rejeita malu. Atu la buka de'it identidade ida ne'ebé mak fó benefísiu mai ita, ita simu, identidade ne'ebé mak la fó benefísiu mai ita, ita taka an. I atu iha fatin saida de'it, biar ema rejeita ita ou la rejeita ita, buka kontinua atu halo buat ne'ebé mak di'ak. Atu hahi'i hanai de'it Na'i Maromak ninia naran, Na'i Maromak nia glória iha ita-nia moris. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi hotu-hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, atu domingu ida-ne'e lori mai ita, domingu ida ita rasik tama fila fali ba ita-nia identidade. Domingu ida ne'ebé mak ita hakarak simu realidade katak moris iha mundu ida-ne'e nakonu tribulasoens, nakonu rejeitasoens, maibé ita buka atu iha uitoan kapasidade atu iha aseitasaun ba malu. Dezeja ba imi um bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.